Nina Ramdhany, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invitée de 15 minutes. Kouma ou'nn aprann sa nouvel couvre-feu, confinement, bann mo ase nouvo pou bann Morisien? Wi, efektivman. Couvre-feu, confinement, zame nou'nn viv li, evidaman. Que ce soit ici ou ailleurs, zame mo'nn viv li. Anfin, si, mo ti ankor tre zenn kan ti ena couvre-feu avan lindepandans. Donk, mo pena ase souvenir de sa, mo ti ankor ekolier e nou ti bien kontan, pa bizin al lekol. Epi malerezman, ti ena enn bagar, tousa, e sete ase efreyan. Cette fois-ci, c'était quand même enn problem saniter ki tous tou dimoun. Donk, mo trouve ki nou ti bizin met nou an lockdown un peu plus tôt. Mo panse ki nou ti bizin met nou an lockdown apartir ki World Health Organization, OMS, finn dir ki li enn pandemi. Pandemi, sa ve dir ki li'nn deza tous tou bann kontinan. E donk, li pa zis dan Wuhan, dan Lachine, ki ti pe koumans vreman atak le problem. Moris ti aret tou bann vol de Lachine, e ki tre bien. Me selman kan inn ariv vinn dir pandemi, nou ti bizin koumans lamem reflesi dan les jours à suivre, aret, ferm nou bann frontier e fer lockdown. Omwin ferm bann frontier. Kouma ou'nn viv li, personelman? Kone ou abit avek ou papa. Wi. Kouma ou'nn viv sa? Ben, o depar, sete ase difisil pou adapte, parski mo enn dimoun ki toultan pe sorti, mo fer boukou sosial, bon, bann kours, tousa, mo pa'nn gagn tro problem avek bann lord alfabetik pou al fer kours, parski sa, se vreman enn zafer ki mo fer o minimum 30 minit, mo ena enn lalis, mo fer, mo al dan bann ti siperet, zame mo al dan bann grann sirfas, amwin ena enn zafer ki mo bizin vreman, vreman aste. Me le plus dur, je pense, ki sete res lakaz. Mo krwar zame mo'nn get otan fim ki sa. C'est vrai que c'est l'occasion aussi de lire, de communiquer. Heureusement, ena Internet, heureusement, ena WhatsApp, heureusement, ena Messenger, Facebook. Koumsa, nou kapav res an kominikasion avek nou bann kamarad, avek nou bann zanfan e avek bann fami ki aze. Mo sousi, sete osi pou mo paran, kouma ou dir, mo papa, parski konfinnman, sete kanmem, se bann dimoun ki, bann personn aze, ke se swa mo papa oubien mo matant, se enn eta de stres pou zot. Zot pa kapav sorti. E mem mintnan, mo kapav dir ou, mem kan nou fini konfinnman, ki pou arive apartir de lindi, konpletman, bann dimoun aze, zot gagn per sorti. Bon, deza, inn explik zot ki zot frazil, ce qui est vraiment le cas, que ce soit fragile point de vue santé ou point de vue mental. E la, sa inn koz zot enn telman stres ki zot ankor tre, tre frazil. E mo panse ki nou bizin ankouraz zot sorti, al fer bann kours zot mem, e avek tou bann prekosion, evidaman. Zot gard zot mask, zot gard zot social distancing, zot al dan bann ler kot pa ena boukou dimoun. Donk, sa ete, an tou ka, nou bien fer manze, bien kwi, bien fer bann nouvo reset. E le fun, sete efektivman kanmem res souvan an pizama dan lakaz. Mo ena lasans, mo ena enn lakaz avek enn lakour ki, pandan konfinnman, mo pans boukou tou sa bann dimoun ki dan lapartman la. Parski avan mo ti dan enn lapartman, apre mo'nn konstrir, e vreman, mo krwar ti pou netman pli difisil si mo ti ankor dan lapartman. Ou'nn koz internet, me bann zenn inn dekouver Netflix, tou bann seri ki pase la osi, ou osi vinn abone a bann seri, ou'nn swiv sa de pre, oubien ou'nn swiv plis inpe laktivite? Laktialite, mo'nn boukou swiv, ke se swa, bon, mo pena lezot parabol ou bann zafer koumsa. Donk, mo abone avek MyT, parski mo gagn mo internet avek MyT. Donk, mo swiv touzour bann aktialite, me pa mal fim, me mo pa abone lor Netflix, parski deza kan mo ti inpe avan, mo ti swiv kanmem bann seri, hein, Prison Break oubien bann zafer koumsa. Me mintnan, mo krwar mo pena ta pasians fer bann seri la. Par kont, zis mo fer enn parantez avek bann seri. Mo ti pou ekrir enn lartik lor tou bann telenovela e lor bann serial. E efektivman, mo'nn get kanmem bann kelke seri avek mo papa, asize, koze, pe get bann seri. E fransman, mo panse ki ena boukou, boukou negatif avek bann seri. Li bien pou bann personn aze, me li pa bien pou bann dimoun ki an aktivite. Le point central, c'était, ena zour 17 er, ena zour 18 er, c'était le National Committee on COVID-19, ti ena mo ansien kamarad, Dokter Joomaye, ti ena osi bann kamarad kouma Julie Joncar, tou ti pe vini. Lakominikasion o nivo di gouvernman, ou ki enn fam politik, ou prezidan bann fam patriot, o sein di mouvman patriotik. Eski lakominikasion inn bien fonksione? Kominikasion, pou mwa, ena bann mankman. Efektivman, zot inn fer li a bann er diferan. Me bon, nou ti konfine, nou ti bizin res lakaz, nou ti pe atann. Mo pa ti res devan televizion pou get sa. Mo pa'nn aret non pli get enn fim pou get sa, parski mo kone ki li pou konbien nouvo ka ena. Wi, me de tout fason, ena retransmision, ninport ki ler, ou ti kapav get MBC apre, oubien bann retransmision. Donk, mo ti pou kapav kone efektivman avek petet 1 er de retar. Me la kot mo regrete, se ki pa ti ena ase ankadreman, pedagozi, pou kapav explik sa. E mo regrete ki, efektivman, a enn moman done, vous les journalistes, inn anpes zot vini. Ti kapav met mask, ti kapav ena social distancing. Kan nou get bann lezot premie minis ou prezidan bann lezot pei, zot devan bann zournalis. Parski inportan ki bann zournalis poz bann kestion. Zis vini, sete boring, sete vreman pa maran ditou asize, ekoute konbien ka, kom ki pe arive, ki pa pe arive. Sete ase annuiye, mo pou dir. Mo ti a prefer ki bann zournalis la pe poz bann kestion. E se sa le pli inportan. Lakominikasion, se pa sinpleman enn pwin de pres. Pou mwa, se osi enn konferans de pres. Donk, ou ena enn formasion de farmasienn. Kouma sa inn pase dan sa sekter la? A enn serten moman, ena medsinn pa pe gagne. Mem mwa, mo'nn al dan sertenn lafarmasi, enn sinp Panadol pa pe gagne. Ena bann dimoun ki ena medsinn diabet pa pe gagne. Kouma ou'nn fer ou travay vreman fonksione pandan sa bann lepok la? Mo panse ki o depar, kan ti ena debi konfinnman, tou bann lafarmasi ti ouver. E finn ena enn van de panik. Panic buying. Bann dimoun inn aste. Panadol, sete sa, Doliprane ou parasetamol, sete kont lafiev e douler. E mo panse bann dimoun inn fer stokaz. E sa, se domaz, parski minister ti bien dir zot ena bann stok pou 8, 9 mwa. Donk, epi, mem si ou pe fini aste partou, ler distribision vini, ti ena ase sousi lor fourniser, lor fournir bann medikaman. Lor bann lezot, an gro, tou bann medikaman, mo panse inn ariv sa. Se fenomenn de panik la. Apre, li stabilize, dimoun inn trouve, se parey pou bann gran sirfas. Tou dimoun inn aste tou diri, tou pat, tou lafarinn. Mo pa kone, mo krwar ena boukou dimoun ena ankor stok pou ankor 2, 3 mwa la. Donk, mo panse ki se enn fo problem. Me malerezman, si ou bizin aste zis enn bwat e ki ou bizin fer 10 lafarmasi, sete grav. Inn koz boukou lor lefe bann mask. Bann mask, zot bann pri ti enn sertenn pri avan le konfinnman e pandan le premie 15 zour, avan ke tou dimoun vinn inpe prodikter de mask, bann la vinn pri, ena bann dimoun dir mwa 200 roupi, ena 150 roupi. Le regar de bann farmasien, dir zot vinn bann merkantalis. Wi, malerezman, nou touzour ena enn lide ki farmasien, li touzour deryer so tirwar kes. E se fo, parski nou kanmem ena enn metie nob, kot nou le dernie mayon dan le sistem banker, e dan, pardon, sistem sante. La kot mo trouv grav, se ki kan gouvernman ti dir ki ena bann materyel de proteksion, bann mask, pou deza nou bann frontliners, setadir bann dimoun ki travay dan lopital ou dan lapolis, pa ti ena. E sa, mo pa konpran. Ti ena enn mismatch la, ti ena enn problem, parski nou ti sipoze gagn bann materyel de Jack Ma deza an kado, e nou bann frontliners pa ti pe ena. Mo kapav dir ou ki ena bann ONG, bann clubs de servis kom Rotary, finn al donn bann mask lapolis. Donk, se pa normal tou sa. Efektivman, bann komersializasion bann mask, la finn ena enn problem de ankadreman di minister. Ti bizin les bann mask avek bann norm vann avek bann dimoun ki dan le frontline. Answit, kan zot pas lalwa ki tou dimoun bizin ena mask, finn ena kanmem bann prodiksion, ke se swa lokal ou pa, e dimoun pa'nn konpran li grav sa. Petet pa'nn ase explike ki enn mask sete pou protez lot dimoun la, e lot dimoun la kan li met mask, li protez ou. Donk, dimoun, zot ti pe panse ki li pe protez zot mem. E se fo. E la, ena enn boukou move interpretasion de sa problem mask la. Me mo panse, globalman, dapre ki ou kestion ou pe poze, nou kanmem inn rezoud sa bann problem mask la, komersializasion. Mintnan, ena bann mask avek bann ti desin, ena tousala, ki bien, ki bien, ki tre bien. E mo panse ki nou bizin kontigne mask pandan kanmem plizier mwa. Nou fini, kom Premie Minis inn dir, 47 zour, ki enorm. Pou mwa, lokalman, mo panse ki nou kanmem, ale, petet tre, tre pe de zan ki ankor kontamine. Kapav ena bann sirfas, ena ankor bann viris, bann sirfas plastik, o bout de 2 mwa, kapav ena ankor. Donk, nou bizin touzour fer nou lavaz de min avek delo e savon. Nou bizin itiliz sanitizer, nou bizin met nou mask, nou bizin fer social distancing. E si nou fer sa, pena problem. Mintnan, kan pe ouvrir lafrontier, sa se otre soz. Ki nou bizin fer la? Keski nou bizin fer la? Donk, kouma dir taler la, se le dekonfinnman, nou kapav al laplaz, nou kapav al partou sof lekours. Lekours. Ki nou bizin fer? Setadir, mem si mo konn enn matant ki, dizon, mwa, mo abit Port-Louis, mo matant abit Curepipe, bon, nou pa kapav friendly lamer? Si, nou kapav, nou kapav. Dan lamem fami, nou kapav. Si nou pa kapav nonpli, tou seki nou akerir kom konvivialite. Mo pe ekout enn filozof lot zour, Misie Lévy, lor enn emision. Li pe dir tou seki nou atenn, kan nou dir enn zanfan li kapav partaz so zouzou avek enn lot zanfan, e nou vini, nou dir li, non, gard to zouzou pou twa. Sa personalizasion de nou posesion. E sa, mo trouv sa grav. E mo panse ki rapidman, nou bizin anlev tousala. Nou bizin kapav al dan de nouvo lakonvivialite. Nou bizin retourn lor la. Nou pa kapav fer otreman. Enn kestion, donk, pandan sa lockdown la, ti ena le COVID-19 Bill ki'nn pase o Parlman, sirman ou'nn get inpe bann deba. E ou, ou'nn interes ou bann amannman dan le sekter de lasante, Farmasi. Lafarmasi, alor, ki sa dir? Ena enn zafer ki ou'nn dir dan konferans de pres, setadir, si sa dimoun ki pe prodwir enn medikaman la, li pa bizin anrezistre. Wi. Be, efektivman, lalwa, donk lartik 36C, artik 8, plizier artik avan explike kouma bizin fer anrezistreman. Ki lozik. Deza ena anrezistreman pou tou medikaman ki inporte. Lozik osi. Me selman ena enn dernie artik ki dir ki le board kapav egzante bann medikaman fabrike lokalman, egzante lor anrezistreman. Pena okenn kalifikasion lor sa anrezistreman la, lor sa egzanpsion la. Anrezistreman, pou mwa, si nou pe al, kouma mo dir dan konferans, si nou pe al fer deklarasion enn piti, nou bizin enn akt de nesans. Zisteman, lindistri di farmasetik, parfwa ena bann prodwi, be, ena bann molekil, ena bann molekil orizinal, ena bann molekil zenerik. Wi. Se sa pe dir, setadir enn dimoun kapav vini avek enn molekil zenerik, li sanze, pran enn patant e Moris trouv li dan lot problem. Non, zenerik, il faut savoir ki ena bann lalwa tre strik lor la. Ou kapav fabrik enn medikaman, fer enn zenerik enn medikaman ki exist sur le marché depi plis de 10 an. Donk, li fini fer so bann prev. E kan ou fer li, ou bizin fer li avek bann norm internasional. E dan sa nouvo lalwa la, mo ti a kontan dir ki zot inn amann lalwa pou ki nou swiv lafarmakope indienn. Mo pena nanye kont lafarmakope indienn, Kifer nou pa fer farmakope sinwaz ou palestinien ou, pardon, izraelien ou pakistane? Kifer nou bizin anlev sa farmakope britanik e eropeen la? Donk, li grav. Nou pa kapav diminie nou nivo. Mo pa dir zot pena nivo, me se sir ke se kouzu de fil blan ki deza ena enn dimoun deryer sa pou gagn sa bann marse la. Nina Ramdhany, mersi boukou. Mersi.